Live chengkha, so live o phainai hinwi kok rwjak tongo, so aboni baino live o phai sobaikha haino hai. If tabuksa jora twi to kwrwng yokho, jara kwrwngnai, sound clear da, abo kisa puila ono sai rwdi. Phaibaikha kwbangmano sound clear de kisa comment khlaidi jara live nuknai ano, so chwng live chenglainai sound clear jati wngkhe. Okay, sound clear. So first of all, jotono sari kaham, kha khlaio norok jotono kaham kwrwng tongbaina hinwi. Je kok sanai tini ba je topic no twi chwng tini kok salainai, abono twi kisa ang discuss khlai rwano. Already norok nukkhana ani tagline o swijak tongo gang rape, jeta gang rape case wngmani. Lockdown paikha, corona paikha, so twrwk twrwk khe tabuk abo hai khe ter kotor kotor chenglaio. Superstar, orchestra, mela, abo to sai lab kwrwi. Hopung ailai chwng agini simino khlai phaio, tabukbo khlaiino tongo. So abo twrwk twrwk khe chenglai tongo. So, tini je topic kok sanai, abo wngkha rape, gang rape jeta wngkha. Chini Tripura bo condition o phai sopaikha. Je chini je Tripura abo totally change, different Tripura. Abo kuno chini Tripura kaisa jorago je jaga safety tongmani bwrwi rokni bagwi je jaga tamo tongmani, but suddenly abo hai khe swlaijai thangkha, kebo kintu abo uansugwi phano maya kho. So, je kwtal Tripura ni chwng kok salaimani, je chwng model Tripura ni chwng kok salaimani, o model Tripura go, o kwtal Tripura go, o digital Tripura go, je din ba din je babe rape case bangwi tong, media rokni sago je babe attack ongwi tong, je babe din ba din public jara tongnai, jara lukurok tongnai, borokni jwngjal bangwi tong. So saboni bagwi, aboni dai sabo, abo saboni bagwi Tripura go abo hai khe situation create ongkha. Who is responsible? Norok comment khlaina ta pokdi. As a, norok abono politically ta twlangdi, but as a whole thing kaham kheno uansukdi, uansui naidi. Chini Tripura tamo tongmani, tamo chini Tripura tamo wngwi thangkha. Abo kisa kaham khe norok uansukna nangdi takhuk tai bukhuk. Etodin lockdown tongmani, corona tongmani, covid tongmani, kunu mela kotor kotor ongya tongmani, kunu abo hai khe kotor kotor ter ongya tongmani, hopung sapung ayu orchestra, superstar abo hai khe mwsaya tongmani. But lockdown khulukmani pore, lockdown paimani pore, horni hopung ayui, superstar, orchestra, Jandi Munda, abo hai khe mela kotor kotor, abo hai khe chengkha. Yes, no doubt. No doubt, abo hai khe ter kotor kotor ongna nango, tongthokna bo nango life o. Nwng always life o emotional ongwi tongkhe, always life o nwng alka kichu uansuk khe bo wngya, life o tongthokna bo nango. But je tongthokmani abo bo kaisa limitation, limit tongna nango. So, o jodi limit cross khlai thangkhe, chwng je kunu samung jodi limit cross wngwi thangkhe, kaisa kaisa gothona kotor wngwi thango. Aboni pore chwng o limit je chwng cross khlai thango, limit cross khlaimani pore chwng abono olo khe uansukjago. Kwbangma comment to phainai no, phekba ang norokni kisa abono twi ang kok sanai. First wngkha 19 November, 19 November tinini je ghotona wngkha abono tei ang sawano. 19 tarik, 19 November abo wngkha Santir Bazar sub division ni bisingo protek bosor no wngo Murasing rokni kaisa ter, kotor ter, abo wngkha Murasing rokni hodani hukumu ter, jotoni se kotor ter, abo protek bosor no palaijago. So this time bo wngkha, phiya khe bo e Murasing mela naiwi kiphil phuru, thik abo je horni prai 12ta ni pore no wngkhana je kok borok samani. Horni 12ta rok wngkha. So borok bihik bwsai borok khoroknwi mela naiwi nogo kiphilwi tongmani. Khoroknwi no Jamatia, chini Tiprasa no, borok kiphilwi tongmani mela naiwi. Phiyaba o mela nai kiphil phuru Udaipur cross, just Udaipur cross khlaikha. So Udaipur cross khlai phuru borokno kaisa gari ukulukni simi follow khlaimani. Hinkhe chwng saimano o Bagma, o Udaipur ba o Tepania, o abo onek bolong jaga, o jaga actually chayano. Norok jara live nuknai norokno bang koinai emergency jodi nangya hinkhe, jodi gari rok kwrwi hinkhe at least bike, scooty rok bai o area tei ta laisudi, because o horni 12ta ni pore to lama rok kaham borok tongya, horni 12ta ni pore joto onno rokom kaisa borok lama rogo tongo aswk hor kutukma jora rogo. So horni 12ta ni pore mela naiwi borok Udaipur jora borokni dol tongmani, je borok bihik bwsai khoroknwi no. Hinkhe borok bihik bwsai khoroknwi no loge dol tongmani Udaipur jora borok phaikha. But Udaipur ni pore borok borokni dol rok bai kaklaikha. Hinkhe borokni nok wngkha Bagma, jehetu Bagma o phaikha, borok bike bai khlai ba scooty bai khlai borok phai tongmani. So o jaga o no suddenly borokno ukulukni simi je follow khlainai rok, borokno follow no khlai tongo, hoitoba borok abono kaham khe khiyal khlai liya, ba borok hoitoba chongkhana melani gari rok phano wngnai ba alka borok rok phano wngnai, borok abo aswkno carely naliya. But jokhon Tepania jora sopaikha, Tepania ni o bolongo, so borokno gari bai kasukha. Kasumani pore bwsaino puila ono da bai phunukha je nwng o jaga o thangdi. Tarpore o nini bwrwino chwngno yakarwi kwlangwi thangdi. Nini bwrwino jodi chwngno yakarwi kwlangwi thangya hwnkhe nono chwng butharwi painai. So obviously bini chwla je, chwla se hwnkhe ba kebo keboni bwrwino to atwi khe jwngjalni jorago yakarwi maya. So bobo borokno bini bihikno yakar liya. To phano se o gario je charjon tongnai bono da bai tanna naikha. So bono da bai tanna nai phano bwsaino da bini sago nangliya. So nangliya, but nangliya ong phano se bwsai no butok khlaikha, drain o khibi kwlangwi o bihik no twiwi borok gari o boksagwi abo kagwi thangkha. Je charjon tongnai o gari o. Abo wngkha Udaipur ni pore Tepania, o Tepania o bolong area o. So bihik no twlangwi borok o charjon hopung romphre kha. Abo belai no lachima singcha kok, ang ani bukhuk twi sai phano manglak. Abo hai khe selengmani, lachimani kokrok ani bukhuk twi phaiglak. Hopung bono bihik bai aswk khe ottachar khlaikha, abo tai sana hamliya. Abo tai sana hamliya. Abo hai borok rok busuk jora twi, busuk jora twi kaisa posuni sai phano tolago klai man. Kaisa posu phano se atwi khe khlaiya. Borok abo hai je borok rok atwi khe rape khlainai, gang rape khlainai, borok posuni sai phano taibo tolani jodi uansukmung tong khe borokni abo hai thinking bai borok abo hai khe rape khlaio. Tini jodi je bwrwi atwi ongjakmani, je chwlarok tini atwkjagwi tongthokjagwi borokno atwi khe khlaimani, tini jodi borokni nokni kebo bini family ni member, bini bohonojwk, bini parents jodi kebo jodi bwrwi ongtlai, borok kisa phano maya doya nangya kha da? Bahai borokni uansukmung aswk khe thinking chaya. Aswk khe thinking chaya, bahai khe o mind o phai, abo hai khe uansukmung, bahai khe aswk khe nungra, aswk khe third class thinking mind o. Abo uansugwi phano se chwng maya. O bwrwino hopung rape khlaimani pore, kha chongkha bwrwi thwi thangkha hwnwi bwrwino bosta bisingo dana bagwi bosta tubui phaikha. So, bostako tubui phaimani pore tamo khlaikha, bwrwi sisagwi rikha, ogyan ongmani pore bo sisagwi rikha, sisamani pore bwrwi kosto mosto khlai tei kaisa bolongo huijagwi tongkha. Hwnkhe o chwlarok phai rutugwi tei o bwrwino manliya. Atwi kheno phung ai thangkha. Jehetu bwsaino atwi khlaimani pore bwsai police station o thangkha, police station o thangmani pore police station rokno khobor rikha, police station rok phaikha, rutukkha bihikno, kintu bihikno horo rutugwi manliya, because hor ble, so bihikno rutui manliya. So bini pore tamo wngkha, phungo bihik kosto mosto khlaiwi bakmani je lama tongnai Tepaniyani o lamani lamao nokhorwi phaikha. Lamao nokhorwi phaikhe khoroksa wansa jeta morning walk khlai tongmani, so wansani mobile bai bo nogo phone khlaikha je ang abo hai condition. So logo logo family ni member phaikha, tarpore phaiwi bono Gomoti Hospital, yani ki Gomoti district, jeta ki Udaipur, o Udaipur hospital o bono tonijakha. Wansukdi bono still one night bono atwi khe torture khlaimani pore bo aswk khe kirijakha, bini bwkhao aswk khe kirimung hapkha, bo Udaipur hospital o porjonto se tongna soiliya. Paithago bono Khumulwng hospital o ma tongkha. Bini condition aswk kheno hamya. Ang o kokrokno tamoni bagwi sana nang? Tamoni bagwi norokno ang sai khnari? Reason kaisano. Chwng tongthokna nango, tongthokdi. Chwng mela beraina nango, beraidi. Chwng orchestra naina muchungo, naidi. But Tripura is a totally difference. Tripura is a change. Tripura agini hai Tripura kwrwi, je jaga nwng horni 12ta, 1ta jora twi berai mannai. Tripura agini hai Tripura kwrwi kha. Tripura totally change. Abo kintu bokhorogo tondi norok. Tripura totally change oi thangkha. Abo hai kintu chwng nukyo kho kunu din bo. Norok ani kokno kunu dhoroner political bai bo ta connect khlai nadi, okay? So, ang je kok samani, tini je bwrwi romphek jakha, rape wngjakha, bo tini aswk khe problem o klai tong. Kintu bo jiti tini kisa wansuk tlai je ang horni 2ta, horni 12ta baji tongkha, ang nogo kiphilya. At least ang mela paithok, mela paiwi kiphilnai. Hinkhe at least bo kisale tini safety tongkhamung. Tini bo condition thangwi soikha chini Tiprasarok. Kaisa kaisa mela wngkhe tamo wnglai? Chuak nwnglainai, gaja nwnglainai, jandi munda thwnglainai, buini girlfriend no nukhe hi sexy baby hwnnai, buini bohonojwkno nukhe hi sexy hi baby hwnnai, bini loge bini bachwi de tong, bini bohonojwk de tong, bini ama de tong. No! Chwng abo wansuk se wansugwi miya. So je borok nwng je borokno, je bini bihikno, bini bwsano, bini bomano, bini amano nwng atwi khe bini bwskango, "Hey baby, hey sexy" rok hwnwi sa. Nini bwskango jodi nini girlfriend no, nini bihikno, nini amano, nini bobachwino jodi ang atwi khe sakhe, nwng bahai feel wngno? O chwlarok kisa wansukdi norok. Chwlarok norok kisa wansukdi, wansukna rwngliya de norok, biyang thangwi tong chini society, chwng biyang thangnai, chini thinang bo jagao. Chwng kaisa kaisa program o thangkhe, kaisa kaisa mela o thangkhe, chwng kaisa kaisa khoroksa khoroksa bwrwi rokno nukhe negative comment khlaio, onek kisu sao, onek kisu sao. Same negative comment jodi nini girlfriend no tei khoroksa chwla ba nini ama no, nini bohonojwkno, nini bachwi no, nini jekunu relative no jodi tei khoroksa chwla jodi same comment jodi nini loge je bwrwi tongnai abono jodi sakhe nwng bahai ma tongno? Sale ano, norok jara live nuknai, nwng bahai feel wngno? Hwnkhe chwng easily borokno nukhe criticize khlai paio, easily chwng borokno comment pass khlai paio. Why? Ar o chwlarok, chwng je chwla tongnai, chwng je society ni kaisa responsible borok. Chwng o chwlarokno kintu chini society no tisanai, chini thinangno tisanai, but chwng chwlarok jodi atwi wngkhe bahai wngnai chini future? Wansukdi, ekdom, mane, ang o kokno bwkha dukho nangwi se ang sai tongo, onek dukho nango ang. Ang je 19 tarigo, ang je ani swkango je 19 tarigo attack khlaikha, wansaya abo, chini borokno, chini bukung barano, Kokborok sanaino, ang bo Kokborok sao, bo bo Kokborok sao, attack khlaikha ani sakao. So, atwi khe de norok thansa wngnai? Atwi khe de thansa chwng ongwi mannai? Je jaga o thansani kok salai lai tongo. Khoroksano buwi, khoroksano attack khlaiwi, khoroksani sago choprobwi, abo hai khe de chwng thansa wngnai? Ang lama twi thangmani kwbangma borokrokno abo khai nugwi tongo je chwng chwlarok, chwng chwlarok tamo khlai, khoroksa bwrwi sikla jodi himwi thangkhe, "Hey baby, hi sexy, biyang thanai, pa, ang bai kaijakna de?" Onek kisu sai paio. Jodi bini loge tei khoroksa jodi chwla tong phano, jodi borok kwbang hwnkhe atwi khe sao. Hwnkhe o chwla jodi reply rwkhe o chwlano phano nangkhe buwi kwlangnai. Kintu same condition jodi nini loge khlai khe, nwng jesome nini girlfriend no twiwi saichung tongphuru, nini ganaro jodi ang nono same babe reply rwkhe nwng bahai wngnai do ano sadi. How's the feel? Bahai wngnai nwng? Nwng bahai ma tongnai? So wansuk di. Nwng buino sana swkang, nwng nije swkang wansuk di. Je ang je buino atwi khe hamya hamya comment pass khlaio, ani bo to girlfriend tongo, ani bo to bwrwi tongo, ani bo to nogo ani bohonojwk tongo, ani bo to ani nogo ani ama tongo, ani bachwi tongo, ani relative bwrwi tongo. So ang je o bwrwino atwi khe hino, o bwrwino je ang atwi khe hino, ang jesimi hwnjaknai, ani loge ani bwrwino, ani ganani borok, ang bahai feel wngnai? Same feel nwng o bwrwino hwnphuru o chwlani bo abo hai feel wngo. Same feel. So, always nwng buino easily criticize khlaiwi, buino kutugwi paiwi wngya, nwng nijini bai bo kisa wansuk di. Tini je o bwrwi rape khlaijak kha, koijon Tiprasarok khorang tisakha do ano sadi? O bwrwi tini gang rape khlaijak kha. Koijon Tiprasarok koidinni bagwi Facebook o swilainai, "Abo chaliya, atwi wngliya." But reality is tamo? Chwng kebo face bwskango phairakya. Kaisa kaisa mela wngnai, kaisa kaisa superstar wngnai, chuak nwnglainai, mwsalainai, kaisa kaisa bwrwi nukkhe romphek lainai, comment pass khlainai, tarpore negative comment pass khlai lainai. Bas, aswk baino chwng sak sakno onek phan gwnang, onek sak sakno phan kotor hwnwi wansugwi, chwng jodi bini loge bini boyfriend jodi bono mungsa se bini boyfriend bai chwng bulai lainai, bukhung phati rwnai, jodi bini birudde kunu kok sakhe, kunu media rok kok sakhe, o media no romwi budi lama kasugwi, rubber bagano kasugwi budi, abo hai se chini culture wngwi thangkha. So, abo hai jodi ongkhe, chini je future, o future biyang, chini je thinang, o thinang biyang, kisa wansuk di norok, kisa wansuk di. Chini life o entertainment nango, no doubt, entertainment nango, but kaisa limit, kaisa limit ni bisingo tongwi entertainment dorkar. Tamo dorkar ang horni 12ta ni pore 2ta, 1ta joratwi orchestra naiwi, superstar naiwi, chuak nwnglaiwi, mwsalaiwi, lamago bulai toklai khlainani tamo dorkar? Ang tongthok, ang ki horni 12ta ni pore khe tongthogo, horni 12ta ni swkang khe ang tongthogwi miya hai da? Horni 12ta ni swkang khe ang tongthogwi miya, horni 12ta ni pore simi da ang tongthogwi man? Chwng daily chini Tripura o nugwi tongo, daily Tripura o nugwi tongo. Abo hai khe gothona ongmani pore rape ongwi tongo, bujagwi tongo, kidnap ongwi tongo. Chwng sitwtwi, nuktwtwi, tophano se chwng bwskango aguklaio. Chwng joto sai mano, chwng joto sio, chwng aswk khe sak sak pondit, kintu chwng tophano se chwng sak sak kha silaiya. Reason tamo? Olo khe chwng dus rwnai. I, abo o Murasing melani dus. I, abo Koloi hodani dus. Abo o jagani melani dus. O jagani dus. Chwng buino khe dus berna hwnkhe, mane ek kothai buino criticize khlaina hwnkhe chwng number one position o tongo, chwng buino criticize khlaina hwnkhe. Kintu chwng je buino phat saklai criticize khlai paio. Kintu nijini phaising kisa mwkhang naisigwi naidi. Ang tini tamoni bagwi rape khlaijakna nangkha? Same thinking bwrwi rokbo wansuknani dorkar. Mela rogo, orchestra rogo aswk khe kwchango. Kaisa kaisa bwrwi rokni naidi, emon dress, mane abo sana hamya. Mane norok jon lage kaisa fashion show o thamani hai. Horni 12ta go ri bara bara kanwi phikung phunugwi. Kunu dorkar, kunu dorkar tongo hai da? Je jaga norok sai manwi tongo, rape wngwi tongo, butharjagwi tongo, atwi wngwi tongo. Hingke norok situtwi phano se norok atwi khe thangnani kunu reason tongo hai da? Sai se manwi tongo. So aboni bagwi tamo chwla, tamo bwrwi. Chwng jotono sak sak hojak wngya hwnkhe. Chwng sak sak jodi sotorko wngya hwnkhe, alert wngya hwnkhe, chwng kunu din bo kunu din phano bachi manglak. Because chini future kintu onek mwnakma. Kwbangma comment khlaikha, ang norokni comment rokbo ang poriwi no tongo, hoitoba ang norokni bwskango tabuk khna rwya. Wngwi mano, but abo khe pura kubui kok. Abo wngwi no tongo, jaga jaga wngwi tongo, even ang nije phano face wngjak. Ang 19 tarigo je borokrok ani sago attack khlaikha. Kisa net problem wngmani bagwi koyek second stop wngwi thangkha, jara live video kwrwngwi tongmani bagwi. Phaidi hwnkhe norokni kisa comment porigwna, kwbangma jehetu norok comment khlaikha, comment bo porina nangna, olo khe norok sana je ang comment poriya hwnwi, okay? So ang norokni kisa comment porinai try khlainai. Satyajit Anok, sabo si o bwrwi buruni, o bwrwi Bagmani Satyajit jeta rape khlaijaknai. Raju Tiprasa chini borok nino chaya, okay. You are right, okay. Rajesh Reang, nini bukungo khokna maliya, nini bukhugo khokna manliya. Tamo nwng problem solve khaikha sale? Rajesh Reang. Tamo sana naikha nwng ang buji manliya. Tamoni problem solve, ang ki ani Facebook live o ki ang problem solve khlaina bagwi de phai? Komol Tripura, dada kaham de, kaham no. Rajesh, friend, o news no sai nai bai di. Tribal upgrade khaimani je kunu help lage maya, news reporter. Rajesh Reang, nwng tamo sana naikha, ang actually kaham khe buji manliya, nwng jodi teisa ani live nugwi tongkhe comment khlai phidi. Babul Mok, বর্তমান আমাদের রাজ্যে কোনো কিছুই অসম্ভব বলে নেই, সবই সম্ভব দাদা। আগের ত্রিপুরা নেই। সত্যি বাবুল মক, ত্রিপুরাটা একদম change. Himangshu Debbarma, Tripura o rape case bangrorok bangrorok. Case no twiwi lukurok tai dalbidal organization rok justice sankha, phiya tabuksak mungsa justice manya tai mungsa bo step kwrwi. FIR khai kheno mungsa bo step naharjak ya, jakma nukya. Haini bagwi da ongkhana culprit rok taibo sahos manrwk manrwk. Okay. Prosenjit Tripura saka kaham no ongkha samani bagwi kaisa message ni kok no dara. Okay. Anup Debbarma, orchestra tai superstar program rok mwthakna nang sukha. Haya khe taibo jwngjalo kwlainai chini Tiprasa rok. Bini pore M Lolit Sanjit saka Tripura ni bwrwi rok aswk khe rape khaijago tabuk phano kha sibaiya. Okay. Bini pore Prosenjit Kumar Tripura, kubui kok, Neta Langma, nini kok soino dara, okay. Bijoli Debbarma, nangmani kok saka dara, okay. Onil Tiprasa, ang nini live naina muchung jak, jago, hai phano ang kisa busy tabuk, okay. SD Debbarma, dara boro rape khlaijak Udaipuro, tarpore nini yango phaikha Bagna Kishore, brother, आप कैसे हो? आपका जो problem हुआ, अभी क्या हुआ? अभी उसके लिए क्या action लिया क्या? Bagna Kishore, Bagna Kishore, I hope मेरे साथ जो घटना हुआ 19 तारीख को, ये मुरासिंग पारा में, सो अभी एक्शन चल रहा है, ऑलरेडी एफआईआर हो चुका है। कल फिर से हम लोग देखेंगे, जो मेरे ऊपर, जो मेरे तिपरासा लोग ने ही अटैक किया है, सो मेरे ऊपर जिसने भी अटैक किया है, अगर उसका नाम मैं नहीं जानता हूँ, लेकिन मैं उसका पिक्चर देखकर ज़रूर पहचान पाऊँगा। तो शायद मैं कोशिश कर रहा हूँ कि उन लोगों को पहचानने के लिए। सो कल फिर से हम लोग जाएंगे एसडीपीओ के साथ, फिर से बात करेंगे, देखते हैं आगे क्या होता है। Bini pore khe Niresh Tripura, hi bro, hello. ML Debbarma, aphuruni accident khainai rok sabo wngna, saboni dophani borok wngna? Gundi bwrwi nwng thik kokno, okay. Sampili Debbarma saka, wow. Ani uansukma hinkhe kaham de hamya de saimaya do dara. Tangwi hinkhe tabuk je gothona ongma to bui bai thangwi ongmaya thikno. Aboni bagwi ongthai ba ongkha haiya de ba. Baksa borok rok hinkhe tongna chana rwngya ongwi thanwi thwi baio. Tangwi hinkhe superstar tamo mela jeswk phano khwnakha hinkhe no thanglaio, kebono siniya nukya twtwi no thanglaiwi phailaio. Aro bo thwi baio chini borok rok haiya de ba. Sampili actually kubui kokno. Rima Debbarma thik kok saka. Alma Lemin, joto Tiprasa rok kami kami phang eba kamini ojama kwrak ongna nangmani, bwrwi tai bachwi amotwi samung sitra tangna bagwi bwchana nangmani, haiya khe tabuk bukung bara rokni thinang komorwi thang phaisinai. Okay, Prosenjit Tripura, limits is important, seriously, okay. Monjit Debbarma, absolutely right. Bini pore Doya Snaitong, dada kaham nwngle, ang tabuk thik tongo Doya. Bikas Debbarma, sititi siya hinkhe abo gyan papi rok no ma hinsinai. Muitu kheder komor paibe sido chini bosongni siya no ma, okay, Doya Naitong, okay, Dongso Kishore. जो जगह में बंगाली है, वो जगह में क्यों नहीं हो रहा है? Only Tiprasa जगह में क्यों? Because our Tiprasa people very undisciplined. Seriously. Chuak nwngnai, mwsalainai, khoroksani girlfriend no itkari maroknai, bini bachwi no, bini bihik no kok hamya sanai, bini bwrwi no kok hamya sanai. Abo sakhe teisa phan motoklai, bulai toklai khlainai. Abo seriously kubui kok. O jaga o bwkha dukho nangnani kunu kwrwi. Abo kubui. Bini pore Jibon Tripura saka, dara busuk rok kaham ongkha da tabuk, bahai rok nini bwsak? Ang tabuk thik tongo, but ani still tak phano bwsak rok sakrubui tongkho, because treatment ani choli tongo. TK Anok, TK Anok, thik saka dara, chini borok tongna rwngna jabiya. Acha, Bipul Debbarma, nini kok jotono thik, okay. Bini pore khe Bons Tripura saka, Bangladesh bo bisi rape, oddek chini Tripura rok tani bo suchatwi ongya. Acha. Orin Jamatia, Rajesh tamo nwng chajakya haida? Bijoy, Priyo Jibon Chakma, kaham de dara? Ang thik tongo. Doya Naitong, nice. Roma Debbarma, you are right dara. Okay. So je kok nang saimani, sanani ang try khlai tong. Chwng sitwtwi siya hwnkhe, chwng sitwtwi siya hwnkhe, abar sigwi bo siyani hai khe jodi tongkhe, abo hai khe kintu chwng bai gothona wngwi tongo. Chwng saise manwi tongo, din kal onek hamya. Phiya khe ba chwng sitwtwi no siya wngwi tongo. Hwnkhe derajagwi thangkhe, abo hai khe patimung kotor wngwi thangkhe chwng aphuru uansukjago. Hwnkhe aphuru uansugwi tamo lab? Aphuru uansugwi tamo lab, jodi nwng bai already abo hai gothona wngwi se thangkha hinkhe, nwng aphuru uansugwi tamo mannai? Nwng aboni swkang to uansukna nangnai bwle. Horni 2ta, 1ta, 3ta, 4ta jora rogo ang lamao kiphil khe ang bai tamo tamo wngwi man, ang to abo uansukna nangnai bwle. Phiya khe ba je phainai rok bo phaino mano. Hoitoba chini Tiprasa area, chini Tiprasa borok, chwng jotono bukung bara, chwng jotono Kokborok sanai hinwi no hoitoba chwng bai atwi khe khlai glak hwnwi uansugwi phano phai mano. Phiya khe ba abo wngwi thango. Tabukni din, tabukni o jora totally different and very dangerous. Milon Mi saka, dara chini bwrwi rokno kisa hojak tongdi hinwi saphano chini bwrwi rok kok khnaya. Bwrwi rok kisa uansuknani nangnai tamoni haise, okay. Sunita Debbarma, chini borok bai rok tangwi atwi onglai hino. Bini pore khe boro rape ong. Bwrwi Tiprajwk, dara nwng nangmani kok saka, okay. Ellen Debbarma, good, dara. Jeswk phano kok sadi, jodi ang kha khlaio, ani o Facebook page o ani 11,000 jara followers tongnai, ani o kokrok jodi norok at least 11,000 ni bisingo 11 jon borok phano jodi nahar khe, I hope so chini society change wngnai. Chwng 11,000 borokni bisingo jodi 11 jon borok phano ani kokno kisa kaham khe norok khnagwi implement khlai mankhe, I hope so chini society change wngnai. Tamoni hwnkhe chwng tai busuk, chwng tai busuk chini generation tabuk onek agukjak. Graduation available, MA pass available, engineer available, doctor available, tabuk Tiprasa rokni bisingo kwbangma available se mannai education dik diye. But chwng still aswk educated tongwi, aswk develop wngwi phano se o jagao chwng develop khlai miya kho duita jaga. Abo wngkha phekjaknai manwi tei romphrekjakmani. Rape tai o phekjaknai manwi. Duita jaga chwng still jodi jatokhon chwng develop khlai miya, abo hai jini rang, poisa, education kunu phano nini samungo chukglak. Because nwng thwi thangkhe nwng bai aswk hazar hazar koti koti ni sompoti rang poisa nwng bai jibbono phano loge thangya. Same babe nwng aswk BA pass khlaimani, engineer pori phaimani, nwng jodi hamya samung bai kwrwngwi thangkhe nini o pora lekha kunu jagao nini samungo nangglak. So aboni bagwi pora lekha to nangono, aboni gana gini nwng kisa nijebo sojak ma wngnai. Tamoni hinkhe je jagao chatni borok, mani India ni borok nokha swkani chado thangwi tongkha. Ar chwng Tiprasarok tabuksa joratwi o jagao no kwlwgwi tongkha. Chuak nwnglaidi, bulailaidi, janda munda thwnglaidi, orchestra nailaidi, hopung salaidi, aboni yagulo buini bwrwino nukkhe kok sitra sadi, bukhuk sitra sadi, buini bwrwirokno jodi saichung mankhe rape khlaidi, bulaidi, bini girlfriend bai bulaidi, kunu media rok kok sakhe media no romwi budi, because bo kaham kok sai tongo, nwng bai chok nwngwi sak sakno to onek chini sago chuak nwngkhe ba phekjaknai manwi nakhe angno sak sak shoktiman, ani hai phan gwnang o duniya tei kebo kwrwino hwnwi chwng uansugo na. So aboni bisingtwi nwng sabono ma bu, nwng khoroksa Tiprasa wngwi tei khoroksa Tiprasano bugo. Tini jodi rape khlaijak khe sabo rape khlaijak, nini Tiprasano rape khlaijago. Tini jodi thwi khe sabo thwi, nini Tiprasano thwio. Nwng je tini chuak nwngwi, nwng je Tiprasano bugwi tong, nwng o chuak nwngmani nwng 40 bosor pore o chuak baino nwng thwinai, nwng saide man? Nwng je drugs nagwi, orchestra superstar o mwsagwi, tei khoroksa ni girlfriend ni boyfriend no bumani, nwng je 10 bosor pore nwng thwinai, nwng saide man? Nono kebo buna nanglak. Because nwng je o phekjaknai manwi nagwi tong, o phekjaknai manwi baino nwng thwinai. So Tipra o chini Tiprasa bwswk, aswk sa aswk, aswk mochomsa tongmani se aswk. So o mochomsa tongmani jagao se chwng bulai, toklai, rape khlailai, phekjaknai manwi nalai. So chwng bahai khe thansa wngnai? Chini thansani lama biyang? Bahai khe sadi, norok ano sadi. Jara ano live nugwi tongnai, ang to confirm, norok joto well educated, norok society ni bagwi kaham uansugo. Norok society ni bagwi kaham uansugo. Yes, ang bo society ni bagwi kaham no uansugo. Phiya kheba, phiya kheba, o kaham uansuktwi phano se jora jorago uansukmiya wngwi thango, mentality disturb wngwi thango. Ang 19 tarikho Ras Mela ni simi just chwng dukano kaisa o kok salai tonglaimani. Ano lama kasui norok bukha. Do ano sadi, jodi jara ano bunairok ang norokno sinimiya phano, norok jodi ano live nuknairok ang norokno kaisano question swngna muchungnai. Ano bugwi norok bwswk joratwi tongthokha? Kisa sadi ano comment khlaiwi, jodi in future ba norok jodi ano malai khe o kokno ang sadi. Ang bo to Tiprasa ble, ang bo Kokborok sanai, nwng bo Kokborok sanai ble. So ano ani bukung phati rwgwi thwi phai rwgwi norok bwswk joratwi tongthokha? Ano bumani pore norok bwswk joratwi tongthokha? Abono kisa ano sai khna rwdi. Hinkhe ang belaino kha tongthoknai, ang abo bo ang tongthoknai je ano bugwi jodi norokni kaham wngkhe, ani bukungni thwi phairwi jodi norokni kaham wngkhe, ano norok hospital o khiklai jodi norokni develop wngkhe, ongdi norok, norok chadi, norok chadi, develop ongdi. But abo hai khe ya, chini Tiprasarok abo hai khe kuno din bo bwskango kagwi manglak. Tini je bwrwi rape wngkha, only 9 din wngkha kaijakmani, 9 din, 9 din. Only 9 din wngkha kaijakmani. Uansukdi, chini bwrwirok safe de tong chini Tripura go? Bwrwirokno security rwnani daitto sabo, chwng hai chwlarokni. Ar chwng hai chwlarokno jesome bwrwirokno rape khlai. Hwnkhe o bwrwi rok biyang thanai? Bahai khe borok security mannai? Kaisa bwrwi bini boyfriend no asa khlai kaisa mela o thango. Kaisa bwrwi bini boyfriend tongo hwnwi no tei kaisa jaga o beraina thango. Kaisa bwrwi bini best friend chwla tongo hwnwi no bo tei kaisa jaga o thango. Nwng bai believe khlaiwi nini bike ukologo bo kagwi beraina thango. Phiya khe ba nwng chwla twtwi jodi bono safety rwi manglak. Nwng jodi chwla twtwi nini girlfriend ongya hwnwi tei khoroksa girlfriend no nwng titkarwi maroknai buini bwrwi hwnwi nini bwrwi ya. Nwng chwla twtwi tei khoroksani nokni bohonojwkno tei khoroksani boma bwsa bopha rokno nwng titkarwi maroknai. Because abo nini nokni, nini bohonojwk ya, nini ama ya, nini relative ya hwnwi nwng tei khoroksa bwrwino hi sexy baby et cetera hwnwi nwng bono treatment khlainai. Abo de chini culture. Same thinking jodi nwng bai ongkhe, bahai ma tongno do, ano reply rwdi, takhuk tai bukhuk. Ang belai no bwkha dukhu nangwi o kok ma sao ang. Because chwng nukjago, always no, always no ang nugo. Kaisa kaisa mela rogo thangkhe, nwng bai baksa jodi nini girlfriend phano thangthok, nini boyfriend, nwng bai baksa nini bachwi phano thangthok, nini ama phano thangthok, nini nokni nini mwnai bwrwi phano thangthok, bike bai thanglainai boot khlaiwi negative comment pass khlai kwlangwi thango. Because nwng chwla khoroksa, nono borok sak nangya, borok already chuwak nungjak, nangkhe nono bugwi phano kwlangnai borok. Hwnkhe je chwlani bwskango o bwrwino atwi khe comment sitra khlai kwlangwi thanai, o chwlani, chwlano romwi, o chwlani bwskango jodi ang o chwlani girlfriend no, o chwlani boma no, o chwlani bohonojwkno jodi ang same comment hamya jodi ang khlai khe, o chwlani bahai feel wngnai? Wansuk lai, wansuk di. Same feel, je feel ang ongmani, abo hai kheno bo ongnai bwle. So why? Tamoni bagwi? Chwng tamoni bagwi atwi ongna nang? Chini society je jaga develop ongnani jora, chini generation tabuk sisamani jora, chini tabuk chwng onek agungnani jora, kintu o agungnani jorago chwng tamoni bagwi atwi ongna nang? Belai kheno bwkha dukhu nango ang, belai kheno bwkha dukhu nango. Onil Tripura saka, student hamyano master jeswk phano phwrwngdi, bini result hamyano wngnai. Yes, Onil, but nwng try to khlai man ble, bai, society no chwng change ma khlainai ble. Karon atwi khe to chini society thangglak, in future chini bwsa bwtwi wngnai, chwng chini bwsa bwtwi rokno ba chini poroni jara generation phainai chwng borokno tamo, chwng borokno tamo education rwnai sadi. Chwng borokno tamo education rwnai? Chwng jodi chini society jodi tabuk atwi ongkhe, chini je next generation phainai, chwng borokno tamo generation, borokno chwng tamo sikha rwnai sadi. Chuwak nwng kheno tamo aswk kobor ong, bihik baikha hino, wansa bwrwi rok khe tamo kunu khaimaya kunu chini Tiprasa rok. Debbarma bidi. Dara je kunu, dara je nono yak soknai borokni mental sena. Khumtia, right? Bini pore saka Milon Milon. Dara ang nini kokno nugui ani dol no share khaikha. Chini Tiprasa rok bujiya, haini bagwi no emo hai khe ongwi tongo. Okay. Debbarma Deitkas, right kok nini dara. Bini pore khe Kharang Tiprajwk, Tipra Tipuri saka tabuk sathai kwlaio Tripura o tabuk wansa dophani borok rokno masa swk rape khlai naidi. Naidi, naidi Tripura o hor chwngkhamung. But tabuk chini kwtal ADC hapang hinkhe tamo hinkhe kisa khe football khela simi se choli tai kunu kwrwi. Amo hai khe rape khaijakmani rokno kunu phano kok tisaya. Khorang. Yarung Debbarma saka chini borok rok se uansukna rwngya. Acha, Bogesh Tripura, only Tripura jaga mein aise hi problem ho raha hai, brother. अच्छी ही पॉलिटिक्स हो चाहिए, जो प्रॉब्लम हो, कैसे डेवलप होगा? बहुत दुख लगता है, शर्म आना चाहिए इन लोगों को। Khoroksa bukhukjwk, belai no ang nini comment no pori khnathok kha. Wansa rok khe ki chuwak nwngya da? Wansa chwla rok khe ki party khlaiya da? Wansa chwla rok khe, wansa chwla rok khe ki party khlaiya, but ang kunu wansa no kaham hwnmani kok ya. Kintu koijon wansa bwrwi abo hai mela rogo thangwi rape ongmani norok khna khana? Khede khna khana sari. Koijon? Hate guna khub kom. Kintu prottekta abo hai kaisa kaisa mela kotor ongkhe, kaisa kaisa orchestra ongkhe, kaisa kaisa superstar ongkhe, khoroksa ya khoroksa chini Tiprajak bwrwi rape ongo. Reason tamo? Ang tak phano buji miya kho. Mentality bahai. Rape only, rapist is rapist. Rapist o kuno wansa kwrwi, rapist o kuno Tiprasa kwrwi, rapist o kuno Buddho, Christian, Jain dhormo kwrwi. Rapist o kuno political party ni color kwrwi. Rapist is rapist. So, always muito tongdi. Rapist always no rapist. Bini onnai means bini onnai no. O jaga bini kunu dhoroner political color kwrwi, kunu dhoroner jati kwrwi, kunu dhoroner bo Debbarma de, bo Tripura de, bo Jamatia de, abo hai kunu kok kwrwi. But always muito narwkdi, je borok abo hai khe hamya samung tangkha means bo hamya samung tangkha mani bo hamya borok no. Aboni bagwi Debbarma wngna nangya, aboni bagwi Jamatia wngna nangya, aboni bagwi wansa wngna nangya. Abo kintu muito ma tongnai. So ang abono sanai, jehetu aswk Tripura go aswk rape ongwi tongo, jaga jaga attack ongwi tongo, aro o attack khlainai bo nini Tiprasa no, o bujaknai bo nini Tiprasa no, o bunai bo nini Tiprasa no, o rape ongnai bo nini Tiprasa no, o rape khlainai bo nini Tiprasa no. So, buini ar dorkar se nangliya ble. Chwng chwng se tabuk thwilai tonglai sio. Bui basano nai mwnwi sinai no ble. Hai ba? Chini Tripura bo jagao thangwi soikha. Koita abo hai gothonani pore koita case ongmani pore koita jagao romjak kha do ano sari. Kwbangma ta abo hai case rok khlaio, thanao thanglaio. Koijon romjak kha? Tamni bagwi romjakya? Chini leader rok khe tamo khlai tong? Abo bo kintu norok norokni nogo jesma vote sanna thangnai, o leader rokno question khlai di. So, buma bupha bwsano khaya je muchungo mani hai khe no tamo. Ang khoroksani comment porikha, Ken Tripura thur tamo bukhuk rok sai sai tong sai akai kha, abo ba Aijal hinma hai, Aijai hwnmani hai. Oiko, Ken Debbarmani hai kok. Ang kaisa sana muchungo, chini Tiprasa le tangwi program nokhormani nangkha ba. So, aboni bagwi chini society first alert ma wngnai. Because chwng jotokhon nwng nijini bagwi nije alert tongya sak, sak sak alert tongya sak, nono kebo kuno kisu khlai man glak. Koijon lai, sabo lai sai man, nwng khoroksa hoitoba tini emergency nangwi thangkha, nwng thangnani no nangnai nogo, sabo lai sai man je tini nwng nogo thangkhe nwng bai baksa atwi khe rape ongnai, sabo lai sai man ba. But ongwi thango. So, aboni bagwi Tripurani tabukni je present situation ba tabukni je present condition, buini dophani borokni sai phano nijini dophani borokno se kirina nangkha. Abo hai se condition ongwi thangsio chini borokrokni tongmung. Chuak nwnglai di, bulai di, keboni bwrwirokno romphrek di, abono se chini culture twrwk twrwk khe ongwi thangsio. Belai no nangmani kok saka takhuk, takhuk nwng, tai bo chini borok rok no kaham kaham message rok sadi, kwbangma borok no bujiya tongkho. Purnima Debbarma, bukhuk Purnima Debbarma. Ang ta abono sanai, nwng jeswk phano sadi o borok rokno, but still o borok jotokhon nini o kok rokno adopt khlaiya sak, jotokhon bo o bini bisingo swlaimung twiya sak, bo kuno din bo thik ongya. Means ang je kok samani, ani loge jodi ani girlfriend thangkhe, ani girlfriend no alka kubunni chwlarok nugui, "Hi baby, sexy," hwnwi jesime hwnwi thango, kutugwi thango. Same condition jesime bini bwskango bini girlfriend no ang jesime bono hwnnai, so bo jesime same feeling ongnai, aphuru se bo bini life o tai kuno din bo bo ulta samung tangglak, bo thik no tongnai. Bujikha? So same condition, chwng jeswk phano kok bai sadi, swi khitong kokoi le kokoi no tongo. Kintu swi khitong kokoi ni bisingo kisu kisu swi ni khitong wasung bisingo dasak sida tongo, abo bo thik kintu. Sampili to kolokma comment khlaikha. Abono buini jatini borokrok hinkhe mela rogo thang phano se buma bupha bai thango. Hinkhe chini borokrok hinkhe bwtwi khe buma buphano khogwi ba walai phano dol rok bai thang mano, abo se naiwi hinkhe ba chini borokrok besi dera ta. Jeswk gothona phano ongthok buini no jatini khna glak, chini borokni mangno khnao. Ekdom thik kok, thik kok, ekdom sampili right kok sakha nwng. Obisodon Jamatia, sir, nono bo tok khainai rok police rok romkha de? Nono bo tok khainai rokno olomo, alongo dana nango. Obisadon Jamatia, belai kheno hambai nini aswk hamjakma rwmani bagwi, ano support khlai tongmani bagwi. Actually, ang abono saka je ano bunai, bobo Tiprasa, ar ang je bujaknai, angbo Tiprasano. Bini jodi kisaswk kando giyan uansukmung jodi tongtlai, ba tei khe attack khlai glak khamung. But ani bwkha onek kotor, ani uansukmung onek kotor. So, ang tophano saka ang borokni mung twi ba jehetu ang mung manya, only borokni mwkhang nukhang sininai. Kintu aboni bagwi FIR khlaikha, but still tabuksa jora twi borokno ang rutui maya kho. Roton Jamatia, ang le dara no attack khaijago hai khnaui joli laha. Roton Jamatia tamo sanai, tei kunu kokthai se kwrwi kha. Yaron Debbarma, program naharnai bo chini borokno, nainai bo chini borokno, thwinai bo chini borokno. Yaron Debbarma ekdom nangmani kok. Program rwchapnai bo chini borok, mwsanai bo chini borok, chuak nwngnai bo chini borok, walainai bo chini borok, thwinai bo chini borok, rape wngjaknai bo chini borok, bunai bo chini borok, bujaknai bo chini borok, tei atwi kheno thinang komor nainai bo chini boroknino. So buini ta dorkar se kwrwi. Chwng chwngno enough, jotesto. Subai Tripura, Tripura saka, chini Tiprasa bwrwi rok khai misi musuk bolongo phiyokjakma hai jaga phan. Nini comment pore ang ma mwnwi kha. Surojit Baithang, kubui abono kwplai wngo. Okay. Milon Mi, abo hai program jagao chuak nwngjaknai kwrwi hinkhe kaham wngnai. Chini o lwngjaknai manwi no protest khaithani nango. Obviously, abo hai khe jara kaisa kaisa festival ongkhe abo hai khe tamni bagwi le openly chuak phalna nangba. Ar chuak phalya phano Tiprasa parago manwi chuak tongnaino. Abo chini nogo jotoni nogono tongo. So, abo nwng melago chuak phalthok phalyathok. Parani phano nwngwi phainai. Mela means abo tongthoknai hai se. Jotono no chini borokno tabuk. Abono ang sago takhuk Ellen. Nwngnaibo chini borok, tongthoknaibo chini borok, mwsanaibo chini borok, rape ongjaknaibo chini borok, rape khlaijaknaibo chini borok, butharjaknaibo chini borok, ar butharnaibo chini borok. So, bui to chini dorkar se kwrwi kha bwle. Chwng chwngno enough. Chini Tripura go belai rape bang kha dara. Not only chuak, mela go rang ni khela off khlaina nangnai. Surojit Baithang. Yes, no doubt. Is abo the right. But takhuk Surojit, chini kok koijon khana takhuk nwng uansugwi naidi. Chini kok no khorok bwswk khananai. Chwng jara kisa porijak, kisa sijak nukjak borok rok jodi chwng abo hai kok sana thang kheno chwng hwnjaknai. Norok parago tongwi tongo, norok parago atwi khlai tongo, norok Agartala o porwi tongo, but norok Agartala o tongmani bagwi onek kisu sijak, onek kisu siplai, but norokni simung, norokni sijakmung Agartala o no tongdi, chwng bai ta phunukdi. Chwng norok, chwng pora lekha kwrwi phano chwng onek norokni sai sio. Abo hai nwng hwnjaknai jodi borokno nwng kahamni bai buji rwna thangkhe, atwi kheno nwng borokni thani reply mannai. Okra rokno buji rwna thangkhe, "Ei chwrai, chwrai khe chwrai hai kheno tongdi, ang nini sai phano salsani bai phano okra na ble, chwng sai mano," atwi khe bura rok bai hwnjaknai. So nwng chini society no atwi khe change khlai se manliya. Bahai khe khlai mannai? Kaisa kaisa program wngkha, kaisa kaisa mela wngkha, kaisa kaisa abo wngkha, tamo tong jandi munda, chuak nwnglaimani, paithago chuak pheklai khe jandi munda thwngwi rang paithak khe kebo mobile phalwi rwnai, lama kasui buini bwrwino rape khlai di, rape khlaimani pore bini loge bini boyfriend tongkhe, saichung tongkhe bini boyfriend no romwi budi, O jaga media rok jodi kok sakhe media no kasui lama o budi. Atwino chini tongmung. So abo swlaina thangna hwnkhe tamo khlaina nang? Abo swlaina thangkhe strictly, strictly chwng action chini society ni jara youth kaham uansuknai borok rok kintu abono nahani nangnai. Ebar bahai khe naharnai. Kaisa kaisa mela wngkhe o jagani je mela no palainai borok kintu borok sai mano abo joto se kotor mela. Aboni bagwi borok kintu 5000 borok wngkha mane kom se kom 1000, 2000 volunteer strictly borok tonna nango o jaga o. Strictly tonna nango. Abo hai khe ongya. Kaisa kaisa orchestra wngkha, program wngkha, strictly volunteer ma tonna nango. Ebar kok phaidi, mela jora se nono volunteer mwrwgwi tongnai bile. Kintu mela ni pore nwng jesme nogo kiphilnai lamago, lamago ta nono volunteer mwrwgwi tongmaliya bile. Nwng lamago jesme attack khlaijaknai aphuru ta nono volunteer bachirwi manglak bile. So aphuru tamo khlaina nangnai? Je attack khlainai tei je rape khlainai bo kintu kissani bagwi ma uansuknai. Ang bono 2 minute ni tongthokni bagwi ang bono rape khlaimani pore ani nogo bo ani bwsa bwrwi tongo, ani nogo bo ani bohonojwk tongo, ani ama tongo, ani bwrwi borok ani related tongo. Ang je tini o bwrwino atwi khe 1 second ni bagwi tongthokni bagwi rape khlaikha. If future ani nokni jodi kebo rape ongwi thangkhe ang bahai feel ongno? Bahai feel ongno? Abono kintu ma uansukna nangnai. Acha, kwbangma comment phaikha, aboni bisingo Surabh Bhattacharjee comment khlaikha, "I don't know Kokborok, but love your journalist skill. The things you are doing for regional journalists and culture representative is fantastic." Surabh Bhattacharjee, thank you so much, brother. आप अगर मेरे इस लाइव को देख रहे हो तो आपको बहुत सारे मेरे दिल से प्यार भेजना चाहती हूँ, क्योंकि हम लोग जो है, हमारा तिपरासा में जो जर्नलिस्ट खूब बहुत कम है, तो फिर भी हम लोग ट्राई करते हैं हमारे कल्चर को, हमारे लैंग्वेज को डेवलप करने के लिए। I know you don't know Kokborok, but Tripura का जो ऑफिशियल लैंग्वेज है गवर्नमेंट का, जो बंगाली और कोकबोरोक में मिक्स है। सो ब्रदर सौरभ भट्टाचार्य, आपको भी कोकबोरोक सीखना चाहिए शायद, क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको कोकबोरोक आता है। सो आप कोकबोरोक सीख लीजिए, बहुत अच्छा लैंग्वेज है, क्योंकि ये हमारा मदर टंग है। सो हम लोग इसको यूज़ करते हैं, क्योंकि सो आपको भी, ब्रदर सौरभ भट्टाचार्य, आपको मेरी तरफ से ढेर सारे प्यार, बिकॉज़ आपका जो कमेंट है, आपने जो दो लाइन भी लिखा ना, ये बहुत स्वीट सा लिखा है। इस लाइन से आपने आपका दिल का जो खूबियाँ है, जो अच्छाई है, इसको आपने एक्सप्लोर किया है। ऐसा नहीं होता है। कहीं हमारा त्रिपुरा में राइट now बहुत सारा कम्युनल हो रहा है। तिपरासा वर्सेस बंगाली वर्सेस हिंदी वर्सेस, ये ऑल इंडिया में ऐसे ही चल रहा है। सो ब्रदर सौरभ भट्टाचार्य, आपने कमेंट किया, आपने मुझे सपोर्ट किया, मेरे ऊपर जो अटैक हुआ इसके लिए आपने सपोर्ट किया, इसलिए आपको मेरे दिल से बहुत सारे ढेर सारे शुक्रिया। और आपको belai kheno hambai, शायद आप मेरे साथ ही जुड़े रहेंगे। Thank you so much, brother. So Monoranjan Tripura saka, chini Tiprasa rok aswk bujiya kho, program o thangkhe maximum sayagwi eba boyfriend rok bai simi thango, bini bagwi borokni future se sure ongya tabuk. Hambai. Right? Gautam Debbarma, life is short, so enjoy your life with purity. Okay. Baithang Debbarma, tongthok chathok belai kheno hamjago chini borok. Busuk kaham ongnai nukha chwng program o thangwi. Roton Jamatia, ang le Rasmela mani liya exam gana ni bagwi 10ta AM o wansani panda thangkha Udaipur o. Ani madam ni bwsajwk ni o tei waisa hinkhe ang bo wansano bunai. Wansano budi hwnwi ang saya aro. Sanjay Debbarma sa tamoni o program OBS bujiliya Sanjay. O dara thik kokno saka, Tripura ni khobor nukhe belai kheno dukho nango ang. Okay. Nightingale Murasing. Ani nok Potisuri, belaino dukho nangkha, chini parani mela obo hai patimung rok patima khnagwi takhuk. Sabo, sabo bukhana abo saimanna muchungkha, manjakya, manjakyasak ta yakardi. Acha, Nightingale Murasing jehetu bini para Potisuri, so ang bono kaisa no kok sana muchungnai. But ani life ni bisingtwi phano kwbangma borok kintu kisu kisu borok abono twi kintu abono borok kok salai lai tonglaio je Potisuri melago, Ras melago thangwi, abo hai journalist bujakha, rape wngkha. So abo kisu kisu borok Murasing je borokni hoda hukumu ter abono borok target khlainani nai tongo. So this is totally wrong. Abo Murasing melani kunu o jaga o dus kwrwi, mela organization rokni dus kwrwi, volunteer rokni kunu dus kwrwi. Ang ekdom clear khlai sana muchungo. Because je borok hamya samung tangnai, bo kintu sudu Potisuri Murasing mela o simiya, alka mela o phano thangwi bo abo hai khe samung khlainai. Tamoni hinkhe kaisa abo hai gothonani pore ekta mela no dus rwmani, Potisuri Murasing parani borok rokno dus rwmani abo totally chaya. Abo hai khe kebo dus ta rwdi. Because je mela khlainai rok, borok bo tongthok rwna bagwi no mela khlaio, borok bo naithok rwna bagwi bo mela khlaio. Kintu tini ang bujakmani pore, tini khoroksa bwrwi rape wngmani pore kwbangma borok rok kintu kok tisakha. Potisuri Murasing mela ekdom chaya, o mela ni bagwi no atwi wngo. So abo totally wrong, wansukmung hamya. Abo hai khe mela no kunu babe norok abo hai khe imo ta khlai di. Because hamya samung tangmani jorago jeswk phano jaga phano wngthok, hamya samung mani hamya samung no. Aboni bagwi Potisuri Murasing ni mela rokni no dus, Potisuri parago tongnai Murasing rokni no dus, abo kintu kunu din bo acceptable ya, abo ongwi se manya. Abo ang kintu clear khlai sana muchungo. So, bini pore Koron Tipraja Tipra saka, "Dara, ang nono ang fully support khlaio, tei kaisa kok, hinkhe Tiprasa bwrwi rok hot hot ri chumui phunuk ya khe kisa sanai." Okay. Bini pore khe Subai, je kunu program khaimani kaham, but joto dige no wansugwi khaina nango, sudu tongthok chathok simi ongkhe daily daily no ongwi se tongo, mokol bai kisa le sina nango, chini ma pha hinjaknai rok bo kisa, ekdom right kok saka nwng. Purnima Debbarma saka, "Chini bororok buma buphani kok se khnana nailiya. Je parents ni kok khnanai hinkhe, kok khnanai hinkhe siya se hinjago." Acha, tabuk nini kokno belai kheno hambai ma rikha, nwng taibo chini borok rokno message kaham kaham khlai khnarwdi. Hambai Purnima. Somen Tiprasa, horo horo program tai mela khaimano off khlaina nango. Okay. Bini pore khe X Tipra, X Tipra, "Hello brother, my name Kishan from Tripura. Chini Tiprajwk tai kisa wansukdi, tamoni hinkhe aswk rape ongjagwi buini dophani borok bai atwi bo ongo." Acha, Koron Tipra Tipra, "Dara ang sana muchungo, but chini Tiprasa bwrwirok rape khaijakmani tai chwlarok butharjakmani sal choya, but o bisingo chini borokrokbo kisa hus khe tongna nango." Ekdom, Gautam, your mother tongue, mother tongue, yes. Bini Ratan Jamatia, chini Tiprasarok ede pok bai lang chini, acha, Chiranjit Boro saka, chini para o le 1991 para establish ongo. Hai phano tabuk phano waisa phano omo hai mela rok, orchestra rok ongjakya kho, Kaitorni joragwi. Acha, Surabh Bhattacharjee, of course, world love learn and learning. Thank you so much, brother Surabh. Tek Anang Tek, tamo saya chini borok bahai khe bujak mano, bujaknai, buji mannai wana manliya. Hello dara, tamo aswk Hindi kok sagwi tongba nwng omo? Brand, bini pore khe Dipankar Murasing naikha, bwrwi rok kisa kaisa no, okay. Binod Murasing, ani khago o muktwi kwlai, acha, Binod Murasing, ani khago muktwi kwlaikha Sujit, nwng bujakmani khwnagwi. Acha, bini pore khe Hor Kaham Chumui TV o tini lai nwng tamo kokno lagwi salahai. Acha, bini pore khe Surojit Baithang, okay, hor kaham da Sujit, hor kaham. Khuki live nugwi tongo. Sorry dara, ang porinani jora wngkha, naimaliya, khwna exam tongo. Milon Mi exam tongo, jehetu poridi kaham khe, best of luck. Bini pore khe Monoranjan Tripura, takhuk ang Rajmela o thangwi kisa tongmani no, tongmung no nugwi uanakha. Bwrwi uansarok openly road side o himtwtwi se flag nungo. But aphuru borok loge jodi parents rok tongkhe abo hai wnglak khamung. Ahaiya de, sisa baidi chini Tiprasarok amo hai message rwdi nung. Taibo chini Tiprasarokno. Okay. Roton Jamatia, dara chini Tiprasarok le tamoni bagwi rape khaijak lang dara chini Tiprasarokno message rwdi kisa. Oblin Molsom, tabuk se phaio live o. Okay. KX, dara chini Tiprasa bwrwi rok se tai kisa uansuk thainani nango. Okay. So guys, ang pakka 1 hour norok bai live o kok sai paikha. Tei besikhon live o tongliya, kwbangma kokrok sajakha because 1 hour songwi thangkha complete. Jo norokno belai kheno hambai, ang bai baksa norok live o kwrwngkha. Ang bai baksa tongwi ang norokni bwkhani kokrokno khwnanani ba abo hai kokrokno khwnanani ang sep mankha, so belai kheno hambai. Norok aswk kudukma jora romwi ang bai live o tongkha, haino hai jora manphikhe ang norok bai live o phainai, kwrwngnai, paithago je kok ang sanai. Soporna Kumar Jamatia, December ni 22 tarigo je tring palai mano man mwthaklaina abo chini srisitini bisi kwtaliya. Good night dara. Okay. Acha, paithago ang je kok sai ang live paironai. Tripura go kwbangma rape wngwi tongo, journalist rok bujagwi tongo, but jara government o tongwi tongnai, ba jara police proshashan tongwi tongnai, borokni duty tongo, abo hai rape rokno kasunani, abo hai jara attack wngnai borokno kasunani. Phiya tini police biyang, tini police biyang, police tamo khlai, chini TSR tamo khlai, kintu abobo kintu question mark, big question mark. Ain sringkhola chini Tripurani din ba din aswk khe tolago kwlaiwi tong, abo kintu big question mark. Tamoni bagwi Tripura aswk rape wng? Abo kintu big question mark. Tripura go tamoni bagwi aswk borok bujak phano tangwi romjakya, big question mark. Tripura go Tripura bwrwi rok rape wngwi tongo, tamoni bagwi tabuk phucharak jora twi case wng phano se mungsa phano romjakya, big question mark. So aboni bagwi khapani takhuk tei bukhuk song kisa uansukdi, uansugwi bokhorokno samungo phnangwi thanda khlaiwi yapri sedi, bo jagao thangkhe chanai, bo jagao thangkhe chaya, abobo uansukdi. Nini horsa tongthokmani bagwi 1-2 ghonta orchestra Chitrahan naiwi, superstar naiwi, mwsagwi, chuak nungwi tongthokmani ni bagwi nini je whole life barbad wngwi thanai, nini life bai gana gini, nini whole family ni life barbad wngwi thanai, abono uansugwi tongthokdi. Ta tongthokdi ang hinya, but limit ni bisingo tongthokdi. Abo wngkha kaisa message. Second kok wngkha, je borok rok ano tini bukha, je borok rok ani sago attack khlaikha, nwng khoroksa Tiprasa twtwi nwng tini ano attack khlaikha. Next time nwng bo tei khoroksa Tiprasa bai jesumai attack khlaijaknai. Because karma is back. Karma always back. So nwng jesumai attack khlaijaknai, nwng aphuru bujinai. Khoroksa Tiprasa twtwi tei khoroksa Tipra bai attack khlaijagwi naidi. Nwng aphuru bujinai, bahai feel wng. So paithago o kokno ang sayani live video pairwnai. Chwng Tiprasa tongmani se mochomsa. O jorago chwng bahai khe step forward wngnai, bwskango agungnai, abo se uansuk lainai. Chwng o jorago chuak nung lai phano limit o nungnai, tongthok phano chwng limit o tongthoknai, mwsalai phano chwng limit o mwsanai, yang yang berai phano chwng limit o tongthoknai. Limit cross chwng kuno din phano khlaiya. Ar last jeta kok, je mela rogo thangwi ba je hopung sapung chwla rokni kok sao, thangwi keboni girlfriend no nugwi, keboni boyfriend no nugwi, ulta phalta comment pass khlainai. Bini loge bini ama phano thangwi mano, bini loge bini bohonojwk phano thangwi mano, bini mwnai phano thangwi mano. Abono nugwi, "Hey baby, hey sexy," atwkhe jara comment pass khlainai, be careful takhuk, be careful. Because nwng bini girlfriend no jebabe hwnwi tong, nini girlfriend nobo jodi nini bwskango atwi khe hwnkhe, nwng bahai feel wngno takhuk, abono kisa feel khlai di takhuk. It's a request, hat jor khlai ang norokno request khlaio, norokno hat jor khlai ang request khlaio, kisa uansuk di norok. Norok je tai khoroksani girlfriend no, tai khoroksani bwrwi no, tai khoroksani bohono jwngno bomano je norok atwi khe lama lama nugwi negative comment khlaio. O bwrwi, o bwrwi ni jagao jodi tini nini bwrwi ong tlai, ar tini jodi o chwlani jagao jodi nwng ong tlai, nini bwskango jodi ang nini girlfriend no, nini bohono jwngno, nini boma buphano jodi atwi khe "Hey baby, hey sexy" hinkhe nwng bahai feel ongkhamung takhuk, kisa uansuk di. It's a request norokno, please, sisa di, atwi ta ong di, norokno hat jor khlai ang request khlaio. Kisa uansuk di norok, kisa uansuk di, lachina rwng di, ang sak sak se lachijao. Ani loge ani pini bwsa ongwi mano, ani loge ani bachwi ongwi mano, ani loge ani girlfriend ongwi mano. Chwng lama twi himwi thango, nwng ani girlfriend no nugwi, ani mwnai no nugwi onek comment, negative comment khlai thangkha. Same condition jesimo nwng bai ongnai, nwng bahai feel ongnai. Aborokno yakar di. Atwi khe buino comment pass ta khlai di. Because chwng tongma se o aswk sa. Chuak nwngnai chwng, tongthoknai chwng, murder khlainai chwng, bunai chwng, rape khlainai chwng, rape khlaijaknai chwng, jotono Tiprasa. Ongdi thansa, abono ani paithak kok. So, khapani takhuk tei bukhuk song, ani jodi kunu kok chaya tongkhe, norok ano nakar di. If ang jodi kunu ani kok bai jodi norok ani kokno chajakya tongkhe, please, norok ano nakar di. Ang extremely sorry hwnnai, jodi ani kunu chaya tongkhe, karon nakarmung sanmani bai kunu kotor, chikon ongwi thangya, je borok bisi nakarmung sang, bono kotor ongo. So, jotono belai kheno hambai, jotono kaham kwrwng kheno tongdi, sojak tongdi, gana gini borok rokno nai nugwi tongdi, because Tripura ni condition belai no hamya, yang yang orchestra, superstar mela rogo thang phano kisa nai nugwi tongdi, tongthok phano nai nugwi tongthok di, tongthok chathok ong phano nai nugwi no nokhorwi tongdi, because your safety your hands, means nini safety nini yagono, nini safety keboni yago ya. Nwng first nini safety ni bagwi nwng puila ma uansuknai, future no uansuk di. Je lai thangkha, lai thangkha. Past no ta uansuk di, future no uansugwi samung khlaina ta khlai di. So, belai kheno hambai, hor kaham, jotono kaham kwrwng kheno tongbai di, jeswk mansak society no good message rwnani try khlai di. Hor kaham, khulumkha.